Komzulu. It was on Saturday at night. Qha okay, sibiza inkintshi namajita wami. Kwafika abanye abantwana. Bathini? Yeah, i-Wi-Fi ishayiwe mos ngoku. Khula wena lapho. Baselibhuzi yethu nathi sase Andizithandi ezenzeka apha. Theni njengale Wi-Fi? Yho, olethi ndixelele mayitshintshe le Wi-Fi le. Theni njengale Wi-Fi? Iyacothoza le Wi-Fi le. Yho, hayi. Thakana ndihlelanga ndodwa, ukho mntu utshitshayo apha. Yiyo! Yho, hayi, kaka ko-oki lapha. Yho, hayi. Cima yini? Hayi mani, theni cima le Wi-Fi. Ndikuse hola, hola, nje icinywe ngole Wi-Fi. Ke bakhona na? Ya, uthetha into ezingabonwayo wena. Ikhona i-Wi-Fi ekhaya? Yazi ukuthetha ububhayi ngosana. I-Wi-Fi ekhaya. Hayi, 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 hayi. Ndikuse jonga suzenza dom udom sani into iwesibe ndisenzochitha nochitha kodwa ikuse uyayicima le way. Hayi mani mfethu uma ngingafuni utshintsha apha erhesi mfethu yabo. Ne. Uyakuva uyathetha. Uyaloqa jonga ke mfethu yabo. Sengiyela sekhaya apha fakelwe nguba i-Wi-Fi. Uzondixelela amasimo ndixelela amanyala apha kodini. Ngase ndixelela ungqheli kaka. Ufakelwe nguba le Wi-Fi kodini. Ndixelela nge-Wi-Fi esithenteni. Yasekhaya le Wi-Fi yakokwenu. Thina mphambanisa. Funa enza mbi ndimhle. Akodini. Habo, nawe ubucinga serious. Hayi bengekho serious, benze kupha le way fethu. Hayi man. Ndithe like ndinayo ifowuni uzondipha le way. Ndinayo ifowuni. Akodini. Kuze uyeke uba ufuna sapha ndimatshe mna. Se ucinga uba ndokucela ifowuni yam sapha sapha. Jonga kodini, kodinana. Susenza late kodini. Awuyazi into okwenzayo le, kubukela amanyala apha. Awuyazi into okwenzayo le. Kuse hola mfethu. Ngathi unekaka eninzi wena mfethu. Kuse umama wandithengela le fowuni ngoyazi uba kuse. Bone wathengela ngoyazi uba ndiyayidinga le way mfethu. So umama wakhe akuvumela ubukela izinto. Izinto uzibukele efowunini yakho, umama wakhe uyakuvumela uzibukele. Izothetha ngumama wakho le fowuni. Izothetha ngumama wakho le fowuni. And yinto xa ndithetha nawe susondela. Yintoni ngo? Hayi kodini. Usondele because ndakubetha ndicimele mna kodini. Ndakubetha ndicimele. Undibuze phaa kuBruce. Masani, uzenza gabhadini apha kum boy. Siyakhaba unye nomama, sani mama jim karate boy. Ndongo. Semfe kunini ndikuvuna wena mfethu na. Sibuza masambe, masambe. Yenza ithini into yale ntwana na? Nabiphi ifowuni yayo le ntwana? Yela, zapha. Zapha. Yazi kakhulu le ntwana le. Khawuleza mani. Like before yonke le way like ungaxoki mfethu because le way ngodibene nabahlali bona i-street committee zonke le way because apha ekhaya kulahleke ifowuni and ndiyakwazi ndiyakwazi kakhulu khona engakuphosiyo apha ekasi xele ngubani ebifowuni because waxoka sani sebahlalini naxoxi sebahlalini. Xa dibene nabahlali, hayi mna ndixele nyani mfethu. Ifowuni ibuye ngashesha. Ya le ntwana ayiva le masiqonde kuye, masiqonde kuye.